Selam milliyetin ve diyorlar karşınızdayım bu videoda GamerCat'le otelden kaçma oynayacağız ve yanımda GamerCat var. GamerCat, Efendim, nasılsın, iyi misin? iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Arkadaşlar size güzel bir müjdemiz var. Bu videoda bu videodan sonra artık ses efektlerimiz var. Bir alkış gelsin. İşte bunun gibi 6 tane daha efektimiz var. Yani şimdi kullanmayalım, ileride veya başka videolarda görürsünüz. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Biz şimdi GamerCat'le bir otele gittik. Gayet güzel, gördüğünüz kayıp balık Nemo, kayıp balık Emo var. Emo mu? Neyse. Arkadaşlar böyle güzel HD bir televizyon var. Geldi müdür yardımcısı. Lazer attı buraya. Dedi müdür, ne oluyor burada? Ana noob kafasını. Bir dakika. Neyse, konu da aldı. Sonra müdür geldi. Dedi ki, müdür yardımcısı sen ne yapıyorsun? Müdür yardımcısı da dedi ki, kapıyı lazerliyor. Müdür diyeceğim ben de. Sonunda müdür yardımcısı alacağını bulacak. Diyor müdür. İyi yapmışsın. Lazerleri güçlendir diyor. Allah'ım çıldıracağım. Neyse. Şimdi şu hostesle konuşalım. Yani mücevher para ile ne oluyor? Mühender otelde bizi yaptı ve sok dedi. Devrik cümle arasında devrik cümle abicim. Vallahi diyorum bak. Bak gene. Evet. Bunun gibi bir sürü ses efektimiz var. Bu arada daha demin şu televizyonu nasıl açtım, böyle mi? Açayım. Güzel. Bir şey diyeceğim. Diyebiliriz. Şuradan bir aşağı atlayalım mı? Tamam. Otelden kaçmamız gerekiyordu. Cananimo. Gece 3'te otelden kaçmaya çalıştım. Çok riskli oldu. Neyse. GamerCat şuradan... Banyoya girelim. Banyo... Gel bak, keyif var burada. Ama tuşa basınca bir şey oldu lan. Abicim dur, şu tuşa basalım önce. Köpük. Kardeşim şimdi. Gel bir banyo yapalım. Neyse. Şunu gene açıyorum ben. Tak. Maşallah. Kafama düşmedi Allah'tan. Al. İttir alttan. Kafama düşseydi zaten yarılırdı bildiğin karpuz gibi maşallah. Ana, buradan geçemiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Buradan geçeceğiz. Akıl var, mantığı var şimdi. Mantık değil mi diyor. Arkadaşlar gene bayağı video atmadık. Aslında bayağı değil, birkaç gün oldu. Şimdi ne diyorsun? Hadi bakalım. Ventilasyon sistemindeyiz. Lazerleri izleyin. Lazerlerden mi gideceğiz? Lazerleri izleyin nedir? Neyse. GamerCat. Neden bir otelin havalandırma deliğinde lazer olur? Neden? Neden böyle bir amaç? Canları istemiş kanka. Evet aynen. Neyse. Şimdi. Şöyle. Sonra bir de böyle atladı. Kardeşim editör buna da koyma abi, yazık. Editör. Kıyamam editörü. Editörün kim olduğunu söylemiyorum tabii ki. Özel. Editör aslında sokak. Arkadaşlar şurayı 2 saattir sanki sokakta yemek bulamayan kedi gibi debeleniyorum şurada yani. Güzeldi bu. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz gene. Yani her zamanki gibi. Buradan sakince geçiyoruz. Hayır. GamerCat çok fena düşüyor. Yani arkadaşlar ben düşmeyeceğim içe. Bir yol kısasıdır. Kesinlikle düşmedim. Bu sahneyi kesiyoruz. Arkadaşlar. Tamam, adam akıllı geçelim buraya. Şöyle. Sakince. Sakin hareketlerle. Sakin hareketler. Sakin hareketlerle, evet. Dur bir dakika. 360. Burada da 360. Hayır. Garibim sonda geçti. Düştü. Arkadaşlar hemen kıyamam. Arkadaşlar hemen GamerCat'i yanıma TP'liyorum. 3 2 1. Arkadaşlar TP'ledim GamerCat'i, gördüğünüz gibi. Kendisi halay çekerek geldi. Hop. Zeminler kayıyor ya. Harbi. Ne güzel işte oğlum, temizlemişler yerleri.
Burayı bile temizlemiş ya. Mükemmel mükemmel. Abi niye borular böyle parkur gibi canları istedim. Neyse. Şey diyeceğim, normalde çok kolay parkurda şu kayma işi olmasa videodan önce drift attık burada. Aynen Tokyo Arkadaşlar ben ne zaman ölmeyeceğim? Hadi bakalım. Hop. Arkadaşlar borunun içinden geçtim. Al bak. Neyse arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Zaten her yer TP'nin. Arkadaşlar şu an son bir kere deniyorum. Yoksa TP atacağım. TP yok oyunda ama TP atacağım. Kurumuş boğazım bekliyorlar yola. Evet arkadaşlar geldim. Kurumuş boğazım. Benim kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım. Bekliyorlar yol ağzımda kurumuş boğazım. Kurudu mu boğazın? Su getireyim mi? Dondurma. Ne oluyor? Şimdi. Arkadaşlar şu an map'in içinden geçtim. Neyse. Mükemmel atlıyorum bak bak. Bak bak. Tak. İşte bu be. Aa! Be. Şöyle. Ah be abi. Bugün de Gamercat'e yakıyoruz. Hop. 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 Bu kadar. Sonra geliyoruz. Dur Gamercat'ime. Selamünaleyküm. Şimdi. Abi Mevlana gibi niye dönüyoruz? Çünkü Mevlana oldu. Az kala ben de gidiyordum. Gamercat'im gitti. Gamercat'imi istiyorum. Gamercat'imi getirin bana Gamercat. Ben bu videoda Ben kaç kere sana Gamercat dedim? TP'lensem. Olur. Hemen şöyle TP'lenme alanımız ve 3, 2, 1. Arkadaşlar Gamercat'i TP'ledim gene. Şimdi buradan atlayacağız. İşte bu. Gamercat sıra sende. Adamsın be. Hadi bakalım. Gidiyor be LMS. Şimdi. Buradan gitmeyeceğiz o kesin. Havalan. Allah. Altta biri yoktu Allah'tan. Amin. Checkpoint'imizi aldık. Şimdi. Burası nere? Deprem olmuş burada 7.9. Mücevher Traps'tan yükseldi. Gene devrik adam, gene devrik cümle. Ben şu bileti alsam mı ki? Tüm biletleri toplayacağım. Çünkü işsizim. Şöyle. Ya bak. Ha. Şu devrik cümle ve devrik adam var ya. O devrik adam. Efendim? Ay, ne? Bir dakika benim de beynim yanlış şu an. Bir dakika. Hop. Easy. Ya arkadaşlar geçen Gelmezke'de hani geçen videoda yine unuttu diyorduk ya. Abi yine unuttu Türkçeyi. Bu sefer Türkçe almışlar bak. Aldılar. Açıldılar dediler ki bana bir tane kedi ver alayım dedi. O vermedi. Gitti bütün parasını verdi. Sonra işte Türkçe'ye yazıldı ama ya yine idare eder. Yine iyi. Daha birinci dersi işledim aga. Şimdi. Ne diyor? İnsan Birinci giremez. derste de- Girelim. Wow wow wow. Öldük. Şimdi orada bir şey var. Ha. Ha Gamercat nereden gideceğimizi bulduk bu arada. Buldum. Hocam şöyle bak gideceksin. Ben şu bilet kurumuş boğazımı bekliyorlar yol ağzımda onda. Arkadaşlar şuradaki lazerleri değe yenilmez kedi kızartması oldum ya. İşte benim efektim. Arkadaşlar sallama söylüyor mu? Benim oğlum. Hemen şöyle. Onu sen de mi izledin yoksa? Yok siz de mi izlediniz yoksa? Bu haller geliyor. Vatanlar iyi. Ben öyle ölmek. Sen Türk. Vatanlardan Steam ne alaka? Sıcak düşme. Tabi efendim. Ana kiti var. Robux'um olursa alacağım. Bir yaman. Bir dakika şunların üstünden geçiyor. Geçtin şu. Hocam. Oo, sakin. Reis sakin. Ha bitti sandım. Nasıl bir buharmış bu da 2 saat bitmiyor. Bitti değil mi? Tamam. Arkadaşlar bu arada Lan chatte Gamercat yazıyorlar. Kopyala yapıştır yapıyor bir tane çocuk. Gamer bir dakika yazamadım.
Gamer cat is king. Ay pardon hocam. İşte bu. Is not. Gamer cat şu an mesajları okuyor. Hop. Şimdi karşım. Ben neye öldüm? Arkadaşlar? Vallahi diyorum bu kadar atacağım. Ya biz bir TP'lenelim ya abicim. Hemen TP gücü 3 2 1. Arkadaşlar ben TP'lendim de sanırım Gamer Cat'i yanlış yere TP'ledim. Gamer Cat. Sesim de gelmiyor çocuğa. Dur. Arkadaşlar ben hemen Gamer Cat'i bulacağım. Şöyle. Oh azıcık dinleneyim. Çok farklı yaptık. Da. Şöyle arkadaşlar şuralara gidiyorum ben. Şöyle. Allah. Şurada bir buton var gördüğünüz gibi. Bastım. Aa. Suyu aldı. Tamam. Dur. Şu bileti de alıyorum. Gamer Cat'i hemen bulmaya gidiyoruz. Aa, su yine geldi. Hemen şuradan şöyle. Ve zünk diye Canonimo. Hemen şöyle Gamer Cat'i bulmaya gidiyorum. Allah! Anam da anam. Nüklere geldik mübarek. Aa, ben de kaybolmuştum. Aha. Neredeydin? Vallahi Gamer Cat bulduk seni. Nüklere geldik Gamer Cat. Görünüşe göre kullanıcı odasına ulaştık. Çok iyi. Oğlum yüklere gelmişiz. Harbi. Hocam alalım Bu şunları. arada arkadaşlar TP'lendiğimize inanmayan varsa gözünüzün önünde yapayım. Böyle aşağı atlıyorsunuz sonra kediler asla yenilmez diyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz öbür checkpoint'tesiniz. Bakalım. Harbi TP'lendi. Deniyorum arkadaşlar. Bir zıplayışta olacak mı acaba? Olmadı. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar TP'lendim gördüğünüz gibi, yani inanmayanlar varsa artık Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bu arada takipçimizlerle karşılaştık. George Ahmet Yiğit'e. 2 saattir Gamer Cat'i spamlayan kişi. Arkadaşlar şimdi paslanmış duvarlar. Yani benim hayatımdan paslı olamaz o kesin. Durdum. Dursam Şimdi bu bizim Platform hayatımızdan paslı mı? Şimdi şöyle bir matematiksel hesapla... Hayır. Şimdi onun karekökü 10'dur. Onun Onun karekökü 5 miydi? Beşin Evet, yorumlara yaz. Bir dakika. 5'in karekökü 2,5, 2,5'un karekökü 1,5, 1,5'un karekök. Matematik öğretmenlerime selamlar. Abicim dur. Bir dakika. 0.7,5 0,1. 0.7,5 evet. İşte. 1,5'un karekökü 0.7,5. İşte Gamer Cat'in matematik öğretmeni olduğunu söylemiş miydim? Ah ya. Arkadaşlar. Hocam şimdi takipçimiz bakışıyoruz şu an. O da benim üstten giymiş. Hocam buraya bir sessizlik efekti alalım. Bir dakika. Arkadaşlar editör ne diyorsak yapıyor videosu yapalım. Editörü işkence de ben niye 2'dir ölüyorum? Bak. Bence sen bir TP'len ya. Hemen. Bak yere düşerken TP'leniyorum. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman Hoşçakalın.